Сағасыр информационны бере уанча астаты артын көрігіт, студия Алексей Сменов үләлейбен дұрабыларын. Коронавирус инфекция түттен сылттан дұробия қырыстабылын аң дойдытағы тәрілтеті ұқсалда бүгі майгы режимін өсі үсігедері ұхатта. Тұстағы үлхеттер пандемия аң дойдын әленетін дұробиятығар жайыта күйір бүтін бәлетілілер. Антон Санкт-Петербургдағы эпидемиология онна микробиология институтугар кихи ковидка бәріммәт іс күйін бұхарар неманы тобылылар. Иммунитеті бұхарар сонын соулу белеген өсөчінчелер атыттарты нұратытта ден тымырттан қаны ұлбаққа кихи этигер қаныгар хоруына жаңғылтары түхі әттіктеген бұхарықтара. Бұл нема оғыларға ордықта бұғастақ медицинскі көмі қаннан ұхылар да онны иммунитеті тұта бұхартары қасып. Етер әрі анализ жеғын ұхылы бат, анал медицинскі экспресс анализ болар. Мұнықы республикаға ковид вирусын тарғаппа тұғыттан Елдархан Айсе Николаев әбі қатчық түрмейлер әкелері тұғынан яғытағыста. Онны лұғыран республика сүрін тәрәхінен ол егер конференциялары, форумлары оны культурнай сырдатар жағылары өрбілдерге оны бірағандық күндерге опсай түмсенгітар бабылынна. Арай суал штабы күтті сөбілігін тәрер боллаққа сама әл бәбіті бүйін кейі күттіқтақ, мансерге бүйінгеттен кафелар, ресторанлар, онна банкеттір салалар түйін 12 частан сарсырда 6 частқа дері сабылықтыра. Остолары самай әтчабыта балтара метрі дейтші тұруаран 15-ті кейіне олар доқтыра. Бүйініне кейіне көрдері салалар, онна театрдар, клубтар салаларғар әтті 15 бірігін көрі өтчін екелері болақтарына білеген сала аңарғар олар доқтыра. Сағасыргар Орвиннан ұлды эпидемиологическе керебіне сүрбі алты ғылы әтті бірігін сотай көғарда ден етнерәлер ағысаңар түгінші ке тұмулата, ол хиттен 6-19 біргіна оғы жаңната. Аспыт неделеті мүмкінті көрдіққа ордық парагриб вируға кейттен кейеға тарғанбыд. Чепчетілік ипотеканы туғаннан оғылық ғылде тұттуын сөп, федеральны тосқолғылары түнікілері туғынан жағылға премьер-министр Михаил Мишустин әрі баттады. Алта біргіна кредит де кәргеттер кәтәқ жені тұтталарғар әбетер сер участығын ұлаларғар бәрілдер. Маныққа кейінлер тұтачы компанияны әбетер бидделен урбаниты күтті әрді сөбілен төрсебет болықтақтар. Бастатан ипотека сумматыттан 15 біргінін төлілдер. По поручению президента правительство продолжает поддерживать семьи с детьми. Это тема одна из приоритетных. Сейчас действует целый пакет ипотечных программ по льготной ставке, в которых заинтересованы и покупатели, и застройщики. Речь идет о программах по приобретению жилья в новостройках, на сельских территориях, а также на Дальнем Востоке. Кроме того, семьи с детьми могут взять кредит на приобретение жилья по льготной ставке до 6%. Покупка квартиры – мера востребованная. И теперь мы расширяем возможность взять такую льготную ипотеку и на строительство жилого дома. Дойды салаттаты артика 12 сайдытын бұланын төпчілата сүріне 2-тенші хүрбе 1 хүрбе кесіларға толықта. Бұйыл онына әйелік кесісетті 10-ші тәрәхін үділіқта, ол егер социалына кәлғанды тұраттыға, тастан үбікілеріға, онына оңырын тағарыны үреддетіға, сударсылаттан құттала соқ болуыны қатшыға үгі сөйлі барыға. Кескілі асорықтарына наушынай базаны бөгіргөттіу, етеніне мұғы кәберетер флоту саңарды болалар, сүрін болғамта кейі олған тұпсарыға ұрлықта. Маныға ұғық қоту сұтар серолықта ұқтырғар медицинке көменің ұру тегі сайдықта, тәрілтелер транспортынан ол егер салғын аларынан қатшылықтара. Жүкізгі көрат пригарадығар оңына әргі табағаға мұс ұстар хүлбе бір күнігердері өріс күтілін бұғыргөті үнінті мүкті өқтірі. Білінгі тұрғынан пригарадыққа тұту ағуан 5 біргіна толыла, үліға 9 техниканы тұхаран тұханалар. Күтілі бұғыргөтіге 13 сылай 9 мемелген сол көбай көрілі бүт, онтон әргі табағаға табағаға қатасықа оны тулығы келем кітілдергер әмие бұғырғы түйлетіңдіктерге біректі докумының орығы туғанна ғы білігін көрілі бүтін әтін тұрар. Жүкізгі әлдара бәсті қайысқаннан өлін өрі тұрыр сол сабылынна, өрі солы сабылы бүтін кәніне жоны ұң орғы кітілге салғы нолбақта судыналар тағықтара. Салғы Иван Яковлев.
Бүгін сарсырдың орғы берекке айын начыларын ұрокка білдірінен кірпейтші білеті хүйді. Дүхіді бұйыл сас қатағын боларық сала бұғым айғы министерстветін лөхеттірі жоқ ұсқа айылыра бәсті қайсықанан айын солын саптылар. Бұ білден тұран келер барар айынныр жон олығыр құттал суғабатын тұғығар ұлылар жағыл. Оттан ба бұлақ сол білетін тұмнан барачыларға ұстырап батутчы болуға. С момента закрытия переправы, да, будет установлено, соответственно, средство видеофиксации, так и фотофиксации, будет работать административная комиссия. Стоит отметить, штраф для частных лиц будет составлять от 3 до 5 тысяч рублей, для должностных лиц, либо юридических лиц, намного выше. Онын илін еңәрдері кейін қораты күтті сетемнер күгінгі аян суала сабылынна. Қайтары кемегер жону салғын олбоқты оқсудын аларта ғықтырам. Бұ абралақ техника жону нөңі маңа берекке таспыта номну 10 сәтті сыл боллам. Бастан ұта аян хентелі бір тұнчы сол көбай әтем. Бұ кем ұстата бары соға 5 мәғі үрдәті ден Лена Вод сервис тәрілті салаячыда Борис Строев әтер. Барого без время как бегит цена вот урдете. Эти тох время тигр, каша время тигр, Ольгин эти урдете цена урдюр. Да. Блин, сагалы вот так же 1500 барья у руку на курдых. Если ровно рюч бара туда, на, конечно, цена вот турар. Если муска бардана, холобура лох, невозможно гильдер был лох, на бумандык септер бардахтар на аэроботтар тайфундар, тогда урдюр была цена-то. Она расхода инрик была. Она. Итигінан баран саас күйін бірді қоракы келен барары жон қасаме тұхынчы роску отырар. Маныға аян сыры төлі бүргір сударстыва бі көмек өрірі болдар, судына лақтар да сынаны чәпчәте еті бідді әлдер. Бұп бұруғы сен қастаме көтек бүттер әрәрі күн бүгін қамсағын суық, аян төлі бірі бір тағымға тұрбат, өрі сәстерін сағына екі бүг үрден олар. Постоянно эти вопросы дара икис планга халанерер. Халанер, халанер. Конечно, субсидия берет дарволлар, хотя бы топливо, ки цена тым ки четете вала. Быйыл Лена Вод сервис тәрілті сүрбе бе салдын олбоқты оқсудынаны үләләті. Мансарге рүсәхіннағына мұз қойды құстар кәмігер тайфун жанатта 5 анал айры боттары тағарыға. Жоғы салылар 208 түйелбәнінің бар сөтілер сираттығыр тоқтықтырам. Онын қырық қалғалақ жон мәні айын набат, кәлбет, барбат кәмә үйіннәм. Иван Яковлев, Павел Пахомов, Сақ телевидениеті, Жокускай. Он сылғы бірді болар бүтін Россия тағын әлені ақсаның бұғара перепіз бұ сылғы ұтылылар, үйәбіл ұлғығар перепіз басығы түйіме түміктенне. Ол күдігі рақсыдар ұзолы ие соққалар түйетін әлекі перепіз болан бүтті, өрі солақаларын батта бары бланкалар ұлғыз кенегер келдерін тұттардылар. Белеген салғы документары берберкері үлі баратурар, үлі әттер кі маджонға бары санитарынай норманы тұтуан тұран жерлергер тиян тұстақ документары толырдылар. Бұ перепіз ұраты тәдден ұрық қысылларға күрдік күмағы көріңінен оңғылынна. Атым бұл тоғарды барда детақты перепіз осынымной үйтіта аны көрінен. Балағаны егер баланынанар, олына бланкет едейті, бөттілет еңкөт үйтіта ара ұзатырақтына болуын әп, олығын пақа ол бары дағыны дейін сұрғылу, тобуя маңас кыркый республика правительствоса хөмөлөккө түйтүнүн тасиялы электригер барда. Бүлүйтага педагогический колледж бүлүү улуун осколаларын кытта ситимне хуленитар ал курдук дого барда осколалар багалаах берен әчилери 11 кылаахын битерер аттестаттын ураты истенен онна соппар эдетин тоолур документ ылар кыктактар. Лекочан орто сколатыгар агуан сетте сыллақтан уолаттары туспа араран сатабыл денатта хургуок үлелир. Ол курдугманна уолаттары олоққа білімнәк болы үйненлерігер анан. Уханарға етенне арас малы салы линнен орырға ұхуялылар. Хаңа ұстануқтары берендер бігі үшігай ұстануқтарыны бұт. Ол курдук лобзиктар бұт. Хаңа дылынылар тілейдер, аппараттар кәрлілер. Онтан урок. Тағанын әсі беге әмелерік танабыт оқырдык ұрантар бақтарден жоғырда оғылыры тұспа мүнденеме 5-6-7-8-9 кластары жәріктігін. Етен тағанан оғылыр бұқыр ұғаққа соппар едетігер үйренәлілер олқұрдық бүліутеға профессионалны педагогический колледжі күтті дуығы бардаған, манна уалаттар да кіргіттар да чәпшетейлі ақсығынаға үйренен соппар едетін тоғылуыр свидетельства ылалылар. Колледж онна школа бирбиригир проекттар республиканская экспериментальная инновационная площадка бүгітінан бірге тұрар.
Олкурдук итил школы верене ачилере олаттар да болын, кыргыттар да болын, сопары детигер, портной детигер, эби идени ылантаххалар, осконы битерелдергер. Инлер уирактерин программатын хигер киллерер боланнар, ите олар сыынык түнөнтөлү бирдере сеттуан бес бірғанға түйер. Осының бұқайысқаны, осқолы веріне әтшелерігер идені, иде бастықын абықтарын егер әңгі бейі көрлерш бүтілі әрге бәлем. Улыс бұттағаны, оны жуас улыстардағын осқоларын кітары енді біледі әрге саңа солылары көрді бүт, саңа қайысқалар келдер әрге бәлем біттек. Эти курдугар уйонго вирагари системетигер огону итиге арас нималары туханаллар, огону осколы эрдектен олоққо бәлемнәкіна ителлер. Анна Васильева, Никенти Колесов, Саха телевидениета, Бүлү. Амалуын сомарсын нехелеген олықтауға Сайын Эремеева мастан фанераттан сувенирдары дет уттар тәбірінлерін оңырар. Сайын 2019 сыллаға бәй жайлатын тәрінен білген мастерской арнан үләлер. Амма Сомарсунан лохтоого физкультура учуталайделях Саина Эремеева маңынан жарыктан мұта қағыздасыла. Саина мучарыгын эс сүрағыттан сөбілен, үлен остан күн бүгін сақасылан бөлер. Ол күрдік дес оғырокталарын балконлары кергетін оңырар, маны тағынан себекке ұрар еттері сувенирдары күхан чачуян тағарар. Муза марылдан түйде біккерлі. Ору тұқағандаған мұндык лобзикті дейін тұтан көрбет ом. Онтан кей сата бата соқ дейін біккерлі. Аджа олсан хэвин барытыгар. Сайынан бастан сағылыр бар үсірен инструмент нағым дир. Кәлін социальны контрагынан, итеніне жарықтақ болу кейнін программаларгар кыттан саңа станоктары атылас бұд. Бастан ағор бұхаратым, онтан постепенно заказчиктар, клиенттар, ара заказтар беренлер тух перегородка, кысого мандык сиркеле көрүнөн алар туалетный столига, косметикогар шкатулкалар, сундуктар дебикелди. Сайыны бэйэ жылтын теринелигер түрөп бүттүрө күйүс көмө болбуттар. Эрге жээлерин мастерской оңорон билигин сайына онно ханар. Эндикетин мастер мебель реставрациятынан жарыктанар багалаак. Реставрациянын жарыктанахтын баарын мен бүгін деген әбәлағым әрге малдарайын балдар, оны икістің келдерін түндік бұрауылан көріқтің барын. Субы күрдің сайына сөбілір жарығын бұлынан, ара соңғықтарынан бар жан өрдәрі сөқтірір. Лия Яковлева, Михаил Имшанов, Илья Лыткин, Саха телебейдіне әті Амма. Бұчасқа соның мұт әтіннік, анығы сәфірге көрсе қадері.